Nama saya Pedro Adi Kamalu, di 2011 di 004, perawat mahasiswa IKA Australia Indonesia. Di sini saya akan melakukan tindakan yaitu fisioterapi dada dan batu reflektif. Alat-alatnya pertama, hand sanitizer, tutup untuk mengeluarkan dahak atau tempat dahak, gelas yang berisi air hangat, parlang, stetoskop, hand steril, bengkok, tisu, dan yang terakhir handuk. Selamat pagi Pak, apakah ini benar dengan Laurentius? Ya baik, perkenalkan saya Petrus, perawat dari Australia. Di sini saya akan melakukan tindakan yaitu pemeriksaan terapi dada dan batu reflektif. Apakah Bapak Laurentius bersedia? Baik Pak, sebelumnya saya menunjukkan dulu. Istilah tangan 6 langkah. Untuk Belajar mencuci tangan 6 langkah. Selanjutnya saya konsultasi pada Bapak. setelah itu kita akan mengambil form yang berisi air Ini siapa sih saya? dengan mengklaim. Kita akan mengecek apakah ada gelembung atau tidak. Jika ada gelembung berarti sudah berhasil. Intinya sudah gelembung satu sudah jalan. Berfungsi atau berhasil masuk di dalam. Kalau mengambil fungsi udah Pemeriksaan ini dilakukan sekitar 10 bulan. Ini siapa saya akan melakukan iya benar sudah belum masih kita tadi ada ini apa kalau dia sudah ada itu berarti sudah berhasil. Dia punya tujuan saja untuk mengenai yang mengeluarkan. Tidak pasang aja, ayo lanjut. Tidak apa-apa. Nanti ibunya mau masker kuku. Ikat lagi dong. Ikat saja. Ikat ada yang berbeda. Tarik nafas, Tarik, hembus 2. Tarik lagi, 2. Tarik lagi, 2. Sambil pulang, sambil jalan pulang. Selanjutnya saya akan melakukan tindakan yaitu batu reflektif. Sebelumnya saya memasangkan parlang di bagian lutut Bapak dan paha Bapak. Iya Pak, tangannya boleh sampingnya. Di bawah tangan.
Ayo Pak, mau menggunakan batu. Lagi, lagi. Sebelumnya dimulai dari batu minum air hangat ya. Ayo batu yang lebih keras batu. Lagi. Permisi ya Pak. Kita akan duduk dengan cairan. Selanjutnya saya akan menginfiltrasi untuk memastikan kesehatan jalan nafas pada Bapak. Permisi ya Pak. Silakan. Ya. Apa? Bisa. Dio. Saya udah sampai anak kelas. Baik Bapak, di sini saya sudah melakukan tindakan itu secara pidana dan berhenti. Apakah Bapak sudah bekerja? Baik. Nanti apabila ada keluhan atau pertanyaan, bisa langsung ditanyakan di ruang perawat atau bisa menghubungi rekan-rekan perawat yang lain Pak. Terima kasih atas kerjasamanya. Selamat siang.